Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Uroe nyoe tanggai 2, buleuen 2, 2023. Pas malam Jumat, mari geutanyoe kirim doa, surat Al-Fatihah, peue mantong doa takeunang kepada para syuhada nyang ka tinggai geutanyoe masa konflik perang panyang antara RI dan GAM. Teuntée Al-Syahid Teungku Abdullah Syafi'i, Al-Syahid Almarhum Teungku Hasan di Tiro, Al-Syahid para panglima-panglima nyang ka awai geutinggai, Ishak Daud, Ahmad Kandang, Abu Arafah, Ayah Muni, dan mandum panglima meusigom Aceh nyang hana teuseubut satu persatu, dan teuntra-teuntra nyang meuturi, nyang terkenal hana terkenal. Mari geutanyoe keunangkan kepada para al-syahid nyang geupeutheun nanggroe dari segala bentuk kejahatan di Aceh. Dan nyang leubeh al-khusus lom kepada masyarakat yang terjadi pada tragedi Arakundo Idi, nyoe paih bak tanggai 3 buleuen 2, nyoe lôn hana salah thon 99 terjadi. Nyoe mandum pada almarhum, almarhumah, al-syahid, beugeukirém bak syeuruga Jannatul Naim oleh Allah bak saboh masa watée ka kiamat singoh. Dan beu Allah tempatkan mandum para syahid dalam syeuruga Jannatul Naim. Mari geutanyoe kirém surat Al-Fatihah man seluruh Aceh, man sigom donya, kepada para syuhada dan al-syahid mandum, baik nyang taturi hana taturi, al-khusus yang terjadi bak Arakundo Idi. Al-Fatihah. Warahmatullahi wabarakatuh. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Syedara-syedara lôn mandum bansa Aceh. Ka 17 thon ka teujadi saboh peurdamaian nyang hana lazim nyan sabe-sabe lôn peugah. Maka keuseungsaraan bansa Aceh gohlom terobati, trauma bansa Aceh gohlom terobati. Kiban peungorbanan bansa Aceh, baik nyang ka syahid maupun nyang hana syahid, nyang mantong udeb geuh, luar biasa hana tersentuh rasa keadilan di Aceh. Dan geutanyoe nyang sangat teusayangkan, uroe nyoe mantong berjalan kon huköm nyang lagée taharapkan berdasarkan Al-Quran dan hadis. Teuntée nyoe geutanyoe ka di dalam NKRI seuutoh jih. Maka tinggai uroe nyoe ureuëng-ureuëng droe nyang ka lôn sampaikan seulama nyoe meuthon-thon peunerangan, lôn bangun hubungan dalam segala hai, baik lewat FB, YouTube, TikTok, u mandum lôn bangun hubungan. Seumoga u mandum bansa Aceh nyang bertujuan adalah mari geutanyoe tameusaboh droe teuh, tapeukuat droe teuh, bék na lé saling ba fitnah meufitnah, bék na lé saling peuphét-peuphét, bék na lé saling curiga-curiga, bék lé na saling menjatuhkan seumangat bansa Aceh nyang bergerak untuk melanjutkan perjuangan. Nyoe harapan lôn. Maka dalam kejadian bermacam-macam kejahatan di Aceh, kekejaman di Aceh nyang ka lewat, tameudoa bak Allah bék sampai terulang lom, bék sampai teujadi lom lagée nyang ka-ka. Maka geutanyoe apabila ingin tatuntut hak ateueh bansa droe, ateueh tanoh ié droe, ateueh kedaulatan droe, maka jeuet talakukan deungon cara-cara tanpa harus deungon kekerasan. Karena takalon 30 thon nyang lalu, 45 4 thon nyang lalu, nyang teujadi prang panyang, keureubeuen bansa luar biasa, bak ujong-ujong damé, meunyeurah, dan sigala beuntuk bahasa nyang jeuet tagunakan. Nyang jeulaih, ideologi Aceh Merdeka phak luyat di Along Syeki, dan geutanyoe ka di dalam NKRI seuutoh jih. Nyoe neuyakini hana neuyakini, nyoe nyang teujadi. Peue nyang lôn sampaikan, meunyoe bansa Aceh uroe nyoe ingin mengembalikan seumangat peujuangan, maka keumbalilah lam persatuan dan kesatuan dalam segala aspek. Bék na lé saléng keucam meucam, bék lé na saléng pupék-pupék, bék na lé saléng takheun meukheun. Tapi u mandum uroe nyoe bansa Aceh harôh bangkét dalam keukuatan rakyat, non-violent, tanpa kekerasan. Maka oleh sebab nyan, sabe-sabe lôn ulang-ulang, uroe nyoe hana cara laén, keucuali bansa Aceh meusaboh bansigom donya. Mandum aspek, mandum wilayah, mandum bideueng. Lôn hana lôn sampaikan lé ureuëng droe ka abéh neuteupeue, hana kheun nyoe, hana kheun jih lé. Ureuëng droe ka neuteupeue seulama meuthon-thon lôn sampaikan. Toh nyang salah, teuntée hana jeuet tapeubeutôi, keucuali dilakée meuáh. Nyang beutôi bék neupeusalah, neupeujuangkan nyang beutôi, nyang peujuangan mulia suci nyan neupeujuangkan. Jadi uroe nyoe lôn ka lôn heuntikan untuk meungatakan atau kheun nyoe kheun jih hana lé kheun, tapi nyang salah hana jeuet peubeutôi, mandum bansa Aceh, teuntra agam, teuntra inong, luwa dan dalam meusaboh droe untuk talanjutkan peujuangan sinambong indatu. Nyoe keuh sikap DCRA sebagai Presiden Aceh, lôn tuan menyampaikan deungon teugas, uroe nyoe seuluruh anggota DCRA meusaboh droe, peukuat droe deungon u mandum elemen. Deungon u mandum elemen. Nyoe tahadapi thon 2023, 2024, nyoe beu ék tagerakkan revolusi menyeluruh. Bahwa geutanyoe akan talanjutkan peujuangan deungon cara-cara tanpa harus menggunakan kekerasan. Maka lôn himbau keupada ureuëng-ureuëng droe, al-khusus nyang na di Aceh, di rantau, pat mantong, uroe nyoe geutanyoe beu ék tameuasi, tameusaboh droe di mandum wilayah. Teuntra-teuntra nyang seulama nyoe nyang ka lôn seru-serukan, baik TNI Polri, panglima-panglima, u mandum teuntra-teuntra nyang awai, beu ék seumangat peupo darah keumbali. Geutanyoe meusaboh droe dalam revolusi rakyat. Nyoe neujalankan mandum, nyoe kon revolusi Teungku Syeki, tapi revolusi geutanyoe mandum. Dan lôn hana lôn lé seubut-seubut ureuëng partai, ureuëng ini, ureuëng itu. Teuntée nyang peureulée lôn sampaikan, partai politik kon jalan untuk cok merdeka. Meunan cit gubunur, bupati nyan kon jalan untuk cok merdeka. Tapi nyang jeulaih cok merdeka na kheueh deungon menyatakan droe sebagai bansa Aceh nyang meudalat ateueh gaki droe, nyan kheueh cara cok merdeka, tanpa harus menggunakan kekerasan. Maka lôn sampaikan bak ureuëng droe mandum, tinggalkan perpecahan. Uroe nyoe meusaboh droe. Hana peue lé tameukheun-kheun, tapi lam hana peue takheun, ka tatusoe toh ureuëng nyang ka meulagih daripada peujuangan. Nyoe harôh sampaikan, nyoe harôh tasampaikan. Maka perkuatlah jaringan geutanyoe, bangun hubungan geutanyoe mandum, bansa Aceh bansigom donya. Nyoe nyang lôn inginkan ateueh nama Presiden DCRA dalam independen. Saudara lôn kru seumangat nyang ka neutamong, Syukri Muhammad Jamil, silakan bergabung. Nyak Syahdi Badik, Ispani Adni, Dinda Iska, kru seumangat. Kirém saleuem lôn keu mandum. Nyang teuntra-teuntra, nyang uroe nyoe nyang ka muncul di TikTok, nyang ka muncul di FB, YouTube, nyang ka bék lé na saléng keucam, tapi geutanyoe tasatukan keukuatan beusama uroe nyoe. Nyoe ka lôn sampaikan, nyoe ka lôn rubah konsep peugerakan revolusi rakyat nyoe. Nyoe bék lé na nyang peusalah. Kareuna lôn ka lôn himbau para ulama-ulama muda, ulama tuha, teungku-teungku dayah, santri, mandum mahasiswa, aneuëk para syuhada, beudôh meusaboh droe uroe nyoe untuk taseulamatkan tanoh ié. Bék sampai teujadi keukerasan-keukerasan lagée masa nyang lalu, keukejaman-keukejaman masa nyang ka-ka lagée di Arakundo. Kiban seudeh, kiban geutanyoe keujam, peurlakuan nyang sangat keujam nyang teujadi watée masa nyan, syedara. Nyoe bék teulupakan deungon dibri keuseunangan siat. Nyoe bék teulupakan deungon na jabatan-jabatan bak RI. Nyoe syedara-syedara lôn nyang lôn inginkan, syedara. Maka oleh sabab nyan, mulai uroe nyoe tanggai 2 dan singoh tanggai 3, uroe nyang tarayakan Arakundo nyoe, maka beujeuet sibagai peulajaran untuk tapeusaboh droe keumbali bansa Aceh, bék deungon cara-cara meulakukan peulanggaran huköm atau keukerasan di Aceh. Nyan nyang lôn inginkan sabe-sabe syedara lôn. Jeuet han jeuet tacok merdeka deungon keukuatan rakyat, kon deungon keukuatan peusenjataan, kon deungon keukuatan keukerasan. Nyoe hana rayeuk korban syedara lôn. Nyoe nyang jeuet tajalankan di Aceh, laén hana cara. Nyang sangat penting, Aceh harus beudaulat ateueh gaki droe, ateueh tanoh ie droe, ateueh kedaulatan droe. Maka tanpa rakyat, hana sapeue-sapeue, hana partai, hana gubernur, hana bupati, hana sapeue-sapeue. Maka keumbalilah keukuatan rakyat nyoe untuk tanyatakan sikap droe sibagai bansa nyang na maruah, nyang na martabat lagée masa indatu teuh. Nyoe kheueh nyang lôn sampaikan sabe-sabe syedara lôn. Jadi bék salah neupeumahami peue nyang teuhimbau sama nyoe. Maka anggota di CRA neupeuluah laju anggota, seumoga man seuluruh Aceh, man seuluruh donya jeuet takumpôi dalam rumoh di CRRA. Nyoe kheueh rumoh rakyat, nyoe kheueh rumoh geutanyoe, nyoe kheueh rumoh peujuangan syedara-syedara lôn. Bék neusalah artikan. Uroe nyoe lôn siap dong ikeue, siap dong pasang badan, siap dong tanggung jaweueb ateueh geurakan keukuatan rakyat nyang hana menggunakan keukerasan. Nyoe siap lôn tanggung jaweueb, apapun resiko, lôn siap lôn. Asai bék na deungon cara-cara keukerasan. Bék enteuk soe dong ikeue, soe pasang badan, soe tanggung jaweueb, lôn siap pasang badan, siap lôn tanggung jaweueb, asai bék deungon cara-cara keukerasan. Karena pelanggaran-pelanggaran hukum yang talakukan maka bisa dijerat dengan tindakan hukum, dengan penindakan hukum. Maka talakukan dengan cara tidak melanggar hukum, maka hanjeuet dijerat hukum, hanjeuet ditindak dengan hukum peumantong. Karena dalam sistem hukum yang na dalam resolusi PBB maupun hukum Indonesia, mandum bansa hak kemerdekaan dilindungi oleh undang-undang dan menyatakan sikap ateueh hak bansa Aceh nyan pun dilindungi, hana melanggar hukum, asai bék dengan cara-cara kekerasan, asal bék dengan cara-cara, peue kheun, dengan terjadi gejolak-gejolak huru-hara, nyoe nyang bék terjadi. Yang sangat penting, geutanyoe tanyatakan sikap droe dengan secara damai, hana melakukan dengan aksi-aksi anarkis, maka insya Allah geutanyoe akan ék tatanggung jaweueb bersama-sama dan lôn siap pasang badan dan siap lôn tanggung jaweueb. Apabila rakyat bersatu untuk menentukan siap, maka sigohlom 2024 nyoe beukalahi keukuatan bersama luar dan dalam. Bék na saling salah menyalah, bék lé saling ba fitnah, bék lé saling macam-macam. Yang penting geutanyoe saboh droe lam di CRRA. Nyan syedara-syedara lôn, nyoe hana treb nyang jeuet lôn sampaikan. Nyoe baru 10 menit, 30 menit mantong tagunakan. Soe nyang tamong silakan bergabung dengan siaran langsung FB Syekh Qigam. Meunyoe hana, 30 menit tatôb laju. Yang sangat penting pesan lôn adalah bék neulakukan dengan cara-cara kekerasan, dengan cara damai, dengan cara-cara yang diatur oleh undang-undang, tapi kita bisa taperjuangkan hak droe. Karena apabila mandum bansa Aceh menyatakan sikap merdeka ateueh tanoh droe, maka hukum internasional dilindungi dan geutanyoe hana terjadi, peue kheun, hana takorbankan bansa teuh lé meuploh ribée lagée nyang ka-ka. Jadi, na cit bayangkan 30 ribée bansa Aceh korban lam konflik, tapi uroe nyoe lagée sia-sia, hana soe peduli. Hana soe peduli. Jadi, nyang ka-ka, ka kheueh, nyang ka cok-cok jabatan, nyang ka peukaya droe, ka kheueh, uroe nyoe mari geutanyoe tapeusatu droe keumbali deungon keukuatan revolusi. Jadi, meunyangkot nyang ditanyong bak lôn uroe nyoe pakon ka mulai lagée nyan, neupeugah haba, peu kheueh kana nyoe, kana jih, nyoe kon karena ini, kon karena itu. Nyoe demi bansa, demi tapeusaboh bansa, harus mengalah saboh langkah demi langkah, tapi untuk tacapai nyang le langkah ukeue. Jadi nyoe harus lôn mengalah, lôn hana lé lôn sampaikan si A ini, si A itu, hana lé, tapi ureuëng droe ka abéh neuteupeue. Seulama 2 thon, toh nyang beutôi, ka neutuoh toh nyang beutôi, toh nyang salah pun ka neutuoh toh nyang salah. Kiban harôh tabeugeurak, nyoe ka beugeurak mandum bansa Aceh. Hati bansa Aceh ka meusaboh. Tinggai badan, tinggai aksi nyang talakukan non kekerasan. Nyan sabe-sabe lôn peusan. Bék jak tanyong soe tanggung jaweueb meunyoe na geurakan rakyat, lôn tanggung jaweueb. Teuntée apabila ka talahirkan Dewan Revolusi, teuntée akan na nyang leubeh tanggung jaweueb daripada peue nyang tapeubuet nyoe. Nyang sa peunteng, bék na alasan lé, Hana jak watée tapakat. Ha, nyoe bék na lé alasan. Hana péng watée tapakat, teumakot watée tapakat. Nyoe bék na lé alasan. Karena nyoe adalah gerakan bersama. Jadi pakon hana neukheun-kheun lé keu partai Teungku Syeki, pakon hana neukheun-kheun lé keu awaknyan, awaknyan bansa teuh cit, asai jitem lakée meu'ah, asai jitem keumbali bak peujuangan, mandum jeuet tapeumeu'ah syedara selalu. Baik pat mantong. Nyoe peue keuh hana jeuet cit lagée nyoe. Jadi ho cit harôh tapeugah haba uroe nyoe. Meunoe salah, meudeh salah. Kiban cit harôh tapeugah. Nyoe nyang telepon-telepon lôn, na isu bunoe, na isu meudeh. Nyoe bék terprovokasi. Nyoe bék na terprovokasi. Nyang penting lôn mantong lagée biasa, mantong beudiri di garéh nyang beutôi. Lôn mantong meulawan setiap nyang hana beutôi, teutap talawan. Tapi bék lé tagunakan kata-kata nyang mungkin na nyang teupeh kan, peugah awak nyoe macam ikut nyan ini tu, nyan ka lheueh taevaluasi. Maka 2023 adalah thon meusaboh droe bansa Aceh, 2024, sigohlom 2024, beu-ék tahadirkan saboh revolusi bansa Aceh. Nyoe nyang peureulée neupaham syedara selalu. Jadi bék na kheun meunoe, bék na teubak meunoe, bék na teubak keudeh, ka beurubah lagoe ka ini. Hana peue kheun nyan. Nyang penting mandum bansa Aceh uroe nyoe harôh beurubah. Nyang salah, lakée meu'ah. Nyang hana salah, bék tamong lam salah. Peujuangkan nyang beutôi, lagée amanah. Nyan mantong. Nyan peue na jeuet lagée nyan. Syedara selalu, kiban Sinsen, alhamdulillah, lanjutkan, subhanallah. Muhammad Yahya sedang menonton. Lanjutkan mandum. Jadi bék neuseurah bak lôn sidroe, bak geutanyoe mandum. Jadi nyoe pakon droeneuh ka hana lé neukheun-kheun, lôn hantom lôn kheun keu ureuëng nyang beutôi. Bék enteuk sabe salah peungeurtian. Nyang beutôi hantom takheun. Pakon hana neulawan lé GAM? Kiban lawan GAM cit bansa teuh. Kon seulama nyoe nyang talawan nyang salah, talakée beuna keusadaran. Ha? Lôn GAM, tanyoe GAM, mandum bansa Aceh GAM di masa nyan. Jadi bék na jak seulah tanyoe soe droe, pat droe, nyan tinggalkan kata-kata nyan. Uroe nyoe meusaboh droe. Jadi keutika uroe nyoe ka ta-ajak meusaboh droe cit, hai tem meusaboh, preh. Preh bak saboh watée lom. Jadi bék dikira han ék taurubah, ék taurubah deungon sigala cara. Nyoe takalon peumintaan mandum aneuëk bansa. Meusaboh droe, bék lé na kheun-kheun nyang ka salah bah meusalah. Hanjeuet, nyang ka salah teutap harôh lakée meu'ah. Bék nyang ka salah bah salah aju hanjeuet cit. Harôh lakée meu'ah. Ha, karena dalam ideologi Aceh Merdeka, sabe lôn peugah, hareuem tabik merah putih. Hareuem cok jabatan bak RI. Hareuem teurimong peurintah pada bansa laén. Nyan baiat daripada peujuangan. Peu kheueh apabila na ureuëng-ureuëng nyang ka keunan hanjeuet tapeusalah, nyan salah kon lôn nyang kheun, beurdasarkan baiat, beurdasarkan sumpah. Jadi bék watée tapeugah untuk neupeusalah lôn sabe-sabe. Teuntée nyang peusalah ureuëng nyang hana muphom dan ureuëng nyang ka mangat deungon ureuëng-ureuëng nyan dum. Ajoh Raja Indra. Oh, ma, nyoe Teungku Raja Indra, peue man? Nyoe ka nyang biasa-biasa. Jadi, sigoe sapo beuh siat mantong nyoe watée na 15 menit. Ka treb hana peugah haba Teungku Raja Indra. Alum tamong Teungku Raja Indra hana treb. Menit droe watée dalam. Peue na komentar, silakan. Kru seumangat, Humaira Roza, subhanallah. Alhamdulillah. Nyoe kan haba Teungku Syeki, ya. Ya, haba kon. Alhamdulillah. Jinoe pat Teungku Syeki GAM independen lewee nyoe? Di rumoh nyoe, nyoe di rumoh. Di rumoh. Di Bandung. Di Jakarta. Di Bandung, di Bandung. Mantap, mantap. Jroh, jroh. Nyoe di rumoh. Ya, ya. Nah, kiban, kiban. Angkeu lôn tanggapan masalah lagée komentar masalah Syeki, ya. Nyoe, nyan mandum na hikmah dari Allah. Lagée Mualem, Haji Muzakir Manaf, jinoe ka teungoh gah ka keunong DM, nyang laén lom. Ya, nyang pajoh-pajoh hak syuhada, hak TNA agam dan TNA inong balée. Awaknyan na mandum geujok lé Allah maséng-maséng. Nyang keu ulôn tuan nyang kuduek seungab. Berarti kujaga sistem mantong. Kujaga perdamaian nyoe mantong. Hak ék lé tamuprang. Nya, ka jeuet nyang kaka. Dak nyang laén nyang muprang, dak nyoe Syeki puna beujuang di luwa nanggroe, nyang cok hasé ureuëng laén. Ya, jadi keu peusan dari lôn, keu lagée nyoe tapeujak buet seucara sistem. Ya, nyoe tapeugét tagulam kayée nyan lé, hana ngui. Meukuba maté bansa Aceh. Ya. Ilôn keu hak ék kumuprang ék mantong. Dan meupeuet geu teuk maté ék mantong. Hah? Tapi nyang sayang teuk masyarakat Aceh nyang maté meukuba maté. Nya, adak jeuet tanyoe saban-saban sari-sari tajaga pakiban sistem perjanjian MoU nyan. Nyan mantong tajaga. Masalah MoU nyan, tadeungoe gah nyan MoU keunong peungeut. Hah? Pucit na Syeki GAM, pucit na Apa Kaya Saman. Pui peugah apa? Apa Kaya ureuëng tamong dalam ranah MoU perdamaian Aceh dengan Indonesia. Peujak, peuteupat secara sistem. Ya. Oh, wali nanggroe Malik Mahmud nyoe ka lagée nyoe. Tulông, tulông siat. Neuotret, neuotret. Setelah jih, wali nyoe pulang bak ulama lé tiga. Nya, nyoe dari ulôn, usulan dari ulôn. Kalau jeuet droeneuh Malik Mahmud hak itat, neuotret. Pulang nyoe, pulang keu ulama tiga. Nyan. Jroh. Jadi, buet Jroh, Teungku Raja, göt, terima kasih, pendapat droe ka lôn tangkap. Subhanallah, memang geutanyoe hana lé tapakat muprang, Teungku Raja. Cuman uroe nyoe apapun tetap geutanyoe perjuangan nyoe harus tateruskan, tapi kon lé dengan cara-cara kekerasan. Maka uroe nyoe lôn hana lé jak keucam si A, si B, karena memang ka teujadi lagée nyan peue nyang ka na lam MoU Helsinki, memang nyan kheueh nyang uroe nyoe nyang na takalon. Tapi tujuan daripada perjuangan kon sebatas nyan, Teungku Raja. Jadi teuntée insya Allah, geutanyoe harus talakukan, persoalan nyoe taserahkan bak rakyat dan bak ulama. Tapi dengan cara-cara geutanyoe terus menuntut hak droe sebagai bangsa nyang na lam sejarah. Kon berarti geutanyoe siap dalam sebagai bangsa provinsi. Dan tetap cuman perjuangan hana lé talakukan dengan cara-cara kekerasan, tapi cara-cara yang dilindungi oleh hukum-hukum resolusi PBB maupun hukum nasional itu sendiri. Jadi lôn kira lagée nyan, Teungku Raja, nyoe watée tu hana panyang, Teungku Raja. Cuman lôn nyatakan meunoe, Teungku Raja. Bak meunyoe na nonton dari phon, nyoe kan tanggai 3 singoh. Tanggai 3 buleuen 2, bahwa na kejadian, kan, yang memilukan di Arakundo. Nyoe kheueh nyang tareunungkan, semoga bék lé kembali kondisi nyan di masa yang lalu, maka geutanyoe hantom tasurukan perjuangan nyoe dalam bentuk kekerasan. Karena nyan contoh, padub na kurban bangsa Aceh, bak ujong-ujong menyerah, bak ujong-ujong damé, bak ujong-ujong tamong sikeunan. Tapi meunyoe taperjuangkan dengan cara non-violent, ya, walaupun betul, mungkin gohlom merdeka, hana korban bangsa, nyan meunan, Teungku Raja. Nyan kiban droe na neureunungkan kejadian-kejadian nyan nyang di Arakundo, gohlom di Beutong Ateuek, gohlom pat-pat laén dum. Nyan kiban tanggapan droe. Siat, 2 menit tok, lé nyang kasih, 2 menit tok. Tanggapan bak lôn, nyoe di kejadian di Beutong Ateuek dan di Simpang KKA dan segala macam pat-pat laén, nyoe beutôi-beutôi melanggar HAM leubeh persen. Melanggar HAM. Jadi, taselusur, tatempuh kok jadi, jadi kena undang-undang droe masing-masing. Tanyoe na kubeuen bangsa Aceh. masyarakat Aceh nyang hana salah. Hana bersalah. Kan? Jadi kurban keu nyan. Jadi nyan itamong melanggar HAM. Nyan terlibat GAM kon, tapu kon. Jadi icok pri, cok hana, cok an jinoe hana mupat manyét, hana mupat kubu. Nyoe beuna peunanggung-jawaban dalam mandum korban konflik di Aceh nyoe beuna peunangan khusus nyang saboh. Nyang keudua, tetap, Teungku Hendra, geutanyoe nyoe harus kembali bersatu. Jadi, bersatu lam arti jih kita takeluarkan sikap, tapi kon dengan cara-cara kekerasan. Jadi, uroe nyoe tatinggalkan kheun-meukheun lah. Kheun-meukheun, ba-ba fitnah tinggalkan. Masalah persoalan Aceh ka lagèe nyoe rupa. Bak lôn untuk meusaboh. Nyoe bak lôn untuk meusaboh, untuk kritik awaknyan ho, atak-atak nyang kana geujok lé internasional, lé PBB. Hal nyan hak-hak kombatan inong balèe pat. Hak kombatan TNA pat. Hal nyan na dijok diimbing-imbing, na tanoh 2 hekta, na rumoh untuk aneuk peujuang. Aneuk untuk awak paténg-paténg. Jinoe pat hak-hak nyan. Hal nyan audit. Audit nyang 650 miliar hôi ba. Ho. Ilôn meuseubeh rupiah lôn kuasa. Meuseubeh rupiah lôn kuasa. Oke, Teungku Raja Indra. Ka göt sidroe nasihat, lôn closing inoe, hana panyang tengok beuh, lôn closing, lôn tutup. Karena yang sangat penting, geutanyoe mandum bansa Aceh nyoe tatamong di dalam kekuatan rakyat ilèe untuk tanyatakan sikap droe sebagai bansa Aceh, hanjeuet meunoe-meunoe. Harus na keadilan, harus na kesejahteraan, harus na kemakmuran yang merata, dan kemudian harus berdaulat ateueh tanoh ie droe, tapi dengan cara-cara, kon dengan cara-cara kekerasan, tapi dengan cara-cara yang dilindungi hukum, yang dilindungi hukum, baik hukum internasional maupun hukum nasional itu sendiri. Dan persoalan nyoe taserahkan bak bansa Aceh dan bak ulama. Tapi mandum teuntara, agam dan inong meusaboh ilèe di dalam rumoh rakyat. Dalam rumoh DCRA. Kiban na cocok kan? Ka jeuet? Ya, ya. Oke. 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 Siap. Start. Serukan, neuserukan sigoe meusaboh lé bansa Aceh. Teuntara-teuntara agam dan inong meusaboh. Serukan lé nyang siminét teuk. Jeuet. Untuk lôn harapkan kepada mantan-mantan paténg-paténg TNA, boh agam, boh GAM, agam ngon GAM na perbedaan. Jadi, tanyoe baik pun pembantu GAM atau agam, nyoe tameusaboh. Tanyoe bansa Aceh, bèk tameusaboh peugöt ka-a ulèe, bèk lé. Tameusaboh untuk tanyoe tategakkan keadilan di dalam hukum yang Oke. Dak nyoe ibarat nyang ka hana gok sinyal. Ulèe boh beumupat mat tangki. Nyoe diharapkan kepada pejuang nyang awai mantong udép, nyoe jak tajak meusaboh, baik pun TNA agam, TNA inong, nyoe tameusaboh. Tajak sikap keadilan tanyoe, pat tanyoe. Oke. Get. Ahli wa adun. Merdeka, merdeka, merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.